je živjet, teško razumjet je težek svet. Vem da teško je sa mesed ritmi, pet se upretim, kej nared, ne glej nared. In zakone danes teško je dobiti sve na svet. Teško ko te neki jen sprašuje, ko pa ti ga vprašaš kaj odgovor zadržuje. Glej, temu reče se hijenstvo, sebičnost, nevošljivost, šibkost. Obkružen s takimi živjet je lega hard. Je bit prilagojen med neprilagojenimi. Teško je dajat drugim, če za tebe ni. Teško je kaj spisat, če se ti čist nič ne zgodi. Ker pol moraš pa se izmislit, si vem. Hardis pa smart, brat, parkrat ti rata. Sam se trudiš na harda, na koncu dobiš nada. Teško je vstrajat, vem, jebe vas, jebe na sistem. Tak da čekaj, pokni not refren. Sing it, motherfucker.